Oro wa cabaci ngani ni ukunenehaga. Nyoneneire. Tanda kondoria ndo Facebook haria ngori wathoito official. Makiuga cabaci mutu umwe uma cigana. Aingi marathakira gathate. That ni ucekehetie. That ni uhinye. That is very commercial. Mutu umwe ukiruta cabaci that ri. Ni umecekehetie. Ona etha atia muthuri wa chapo. Kahuthu wa chapo wa King'ero. Yes. Huyu anasema 53 hapana. 53 hapana. 45 pia. Umeenda sana. Unless ni zile za samosa. Cabaci ordinary rifatie guthakira between 25 and that there. There about. Mutu umwe. Aketumwe that. Uria muhinyie wega. Oro wa cabaci ri inaibua hisia sana. Yes. Chapati milioni 1 kwa siku. Yes, it's quite a task. It is. And you know that someone had actually even done an analogy. Yeah, cost. And well. Nado no memituki mekite nginya ithabu. Yes. Ria mutu umwe kiuma cabaci 25 makauga cabaci milioni 1 ukibatara bagiti ngiri 40 nigetha urute cabaci milioni 1 ina day. Yes. Ulikuwa 40,000 packets. Na bakauga mutu umwe kuruga ri ukurikoya kindu ta nuthu lita ya maguta matharari. Yes. Ogwo ru kuruga cabaci milioni 1 ri ni ukurikoya kindu ta lita ngiri 20 ngiri bauni. That's a lot. It's a lot. Na bagiti mwe amutu de kene 160. 64 now. 64 and 68 ni hau. Yes. Alite mwe maguta kedo anu 90. Yes. No, that is half a liter. Half. Half a liter. Kedo 190. Yes. Hey. No, the math is not mathing. The math is mathing a lot. Is mathing. So the 40,000 packets yesira afatari o muthenya ri ni 6.5 million. Kugura ru mutu mutheri ni 6.5 million per day. Yes. Maguta rita ngiri bauni ri 3.7 million. Kogwo per day ni 10.2 million. Per week ni 71.9 million. Kogwo mwaka uyu twagia that 6 weeks of learning eto ticho turagitari cia guthie kirathi matuko maria guthomagwo inaia. Yes. Tweheretie riu transport labor gutambia biro ya thitima na what have you. Yes. This tukura 2.5B. No akiona cabaci oro cabaci no unene kai cabaci ni ngecire tweka cia goro ni cabaci icio ndi ciagia goro yaruga we ala sabu chapati tunasema well, the government can afford that. Yes, it can. 2.5B kwa chapo. Na ujahesabu stew. Stew ya dengu. Bosi ujaweka stew. Ya minji, unajua minji zina fluctuating bei kulingana kama ni kigondoro. Ama the other ones that are sugary. Minji ndungihota kuhunia kiraudi kinene oguo. Minji aikoka kirathi kamwe oguo. Minji ni gutengera githogora. Aje no mahearirwo na dry cereals ta no no the beans. Ekwenda irio nyumu. Dengu kamande. The boje citari ya cidi citawate citari yellow beans. Yes. Kana kangi nako the one you have just said. Kamande. That one. That one will go around. Chapo kamande. Chapo kamande. Ogelera kabi ka kamande. Kamande ka bilioni kora he Kenya yothe. Agikora maguta maroka kugebi bilioni bagana mabogwanja ri. Kamande ka bilioni uheanete nginya Kongo. Kamande. Tondu ke ana cabaci theri.
Hey, kamande no hakaigu. How committee please ni rore. Ria ndakithia riu ria kamande ka billion. Kamande kaguthe B. Ndegu na kamande ni kiki goro. Ndegu si goro. Kamande tiko kegoro ukira ndegu. Anga ni ndegu we. Is it? Ndegu ni your lentils. Lentils ni kamande. Green grams. Ndegu ni green grams. Green grams. Ndegu no cie kindu milioni 700. Mwite mania Roskoko. Ucio no. Ucio ndui goro. Ucio no rie kindu milioni 400. We kimera. Kiega kia Roskoko kuona kawairimu. Mwite mania. Yellow business yita wate na ikuyo. Nicho kawairimu. Acha kawairimu ni keho we. Tondu nyayo ni ici cikiria. Cie pigmentation. Pigmentation. It's another one that looks like it has an eye. And then it's the black one. Jahi. That's a black bean. Jahi si goro nduge. Hey! Jahi ni kugia goro uki. Jahi uria icamaga na uria ciumaga ri. Ni maundu mere matigaine. Si goro no iticamaga goro. Well, they have a very earthly taste. We are only left with Commander and subsidizing with the cabbage. Yes. Niyo konto kumaikiria greens. Na greens no irie gukira Commander. Greens riu nicio ingigia goro na makiria. Yes. Na riu ninge greens ni vary depending na season na rero ria rihiana. Na nicigocoka cirehe nightmare ya riri. What do you call this mathematics you do? Audit. Riu cio kimiondetere nacio ri. Yes. Dipagumu. Nitore riu mwangi wa iria tuitire mirio. You know you cannot audit. You cannot. Ugiondeti mirio atia kana thumu. Yes. Na kwa rero mugunda. Riu nona riu cabaci yatigarirwo mboco na kamande. Na kamande tuga tukahe B. Kamande ka B we ni raruri. Chairman wa committee no so ndona kamande ka B ke iguru muno. Kamande. Ka B. Kauma atia kilo. Yeah, I don't personally like it. I also don't like it. No, ndikika kuritha. No ngurithagiyo. No, ndikakiragirwo karati wega o kawe. Kauti kega. Ndiwe aguru my complain ati. Riria watiga mauta muna guku niguo thio agakora Kamande. Nairobi riu eko ni kuruga cabaci cia 2.5B. Yes. Kamande gekirire billion ingi. Kauthe B ni undu wa gwithubia. Ni. Tondu kecia na cabaci theri. Yes. Okay. Ona riu twi 3.5. Ni saba. Aka tweterere tuwika atia. Tiro ndu tugwika. Ndona ndu no ndugimenya so hi ona ndu marabandi undu ucio ni amwe na wa Raila. Kana tiaruti. Yaruti. Kwa marokira no tano. Ai. Uro ni akira yo kasi ya. Tutapeo ndio chapati. Wewe na MC ugao. Riu kihiana uguo ciana cia Jesu. Yes. No Kamande B we. B ni daruria. Ni waruria. Kahe mana. No we cabaci milioni imwe ri. Niona nirabatara kumagario na Kamande. Na ni Kamande na kori. Katika thuvu atiki ni cabaci ni tengeragia Kamande. Nikyo nirabatara Kamande kaingaingi. Ni Kamande no ungirania na mucereri. Waeke iguru wa mucere kana like molten lava. Oh, kahana magma. No, Kamande mukuru wakwa arugaga idie niki agekira. It is usually
very sweet. Ano kali gima. But there is an age capping ya kuruga kamande kega. Tiri kali atumia itu. Riu kamande riu nako riu ka mass. Yes. Nikio ndira kahe B. Okay, visa V riu mwana ule ungi wa chapu. All right. Let's keep mathing the mathematics. No eka mathafu. Hasa ukule chapati milioni moja. Hiyo mathematics. Watu wa mahesabu. Watu wa mahesabu, watu ya mathematics. Chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dego. Tuangalie alafu ukule sasa ukule jahe. Uongeze nini? Watu ya mathematics. Sina kuja gapi? Ate bilioni gapi? 5. My God. Sina kuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni. Ayo kono. Dear Lord, my Father. Na sina zingine alipeana zilikuwa gapi? Ziko kwa hiyo mathematics? Hapana. Sasa chapati ni gapi tuanzie hapo? Bilioni. Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa gapi? Sikiwa bilioni 2 chapati alafu sikulio na kamade. Weka kavishi ya bilioni zingine 2. Ama azigi. Semana mika mtoto. Ambieni baba asante baba. Semana mika mtoto baba. Semana mika mtoto. Akwelire. Diego Maga. Adani Yalogago Alima Iba. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamĩrĩri munene wa Petans Technical College. Nataja barabara wakikuwa na we. He used to come to our place 4 times a week. The villager from Wamunyoro is making global headlines. Is trending globally. Yes. Rigiji is known. Ametoka kwa mlima. Sasa na mlima maestro. No, huyo si maestro. Mlima maestro ni jogo. Ni okoroga. Bara hiyo ndogwe. Agrio kuruga. Ona ni uga etamuko oguo. Maestro mwenye uga etamuko mlima maestro. Yes. Leo mlima village wa Mnyoro ri. Is trending internationally. Na Kenya nao makaromera kuwa raturedi. Maibirerio horo riku. Maibirerio horo. You know Kenyans with this wale. Tukisikia mtu amefanywa birthday tunaingiaga sasa kujua ni nani. Bora ni birthday. Happy birthday ni nani oya? Nani anaibiwa? Yeye wadule unashiro. Yasile happy. So, there is this internationally acclaimed lyricist. It was Snoop Dogg. Snoop Dogg. Yes. Ocio ni muini. Nati wadeu. Snoop Dogg matuko marera inagari. Yes. Ni miaka mithiangu. Never mind, he's still as relevant today kinya kule Gen Z. There is just a way art yake ndiuraga. Nita meja, no meja ti mundu munini. Neina atu leo secondary. Na no araina ra Gen Z kinya maya manini makamuyokia. No Snoop Dogg is international. Abai mo Snoop Dogg especially millennials. Kwa kinya nguo cia. He has a fashion label. No, na ni acoretwo nginya magazines ni nginya manyanga mama ya gabere. Kekimeta manyanga. Ndio ciatagwo manyanga itietagwo nganya. Nganya ni cia thutha-ini. Nyayo kwa manyanga ire mau.
yetagwo managaitie tagwo nganja aje rombo rwake rwe gumore rwe tagwo Still DRE oya Still DRE yes luni ala posted wa Munyoro and people are liking that on social media yes but I am very sure by now someone has explained to Munyoro who that man is. Snoop Dogg. Yes. Handrazia wa Munyoro leo. Yes. Kwa sababu nginya iko ndema muikaritie na makamuhe kimbo yo. Onake ni akuria. Atiriri. Raigua tugurekanite thi yothe. Muini wa kimataifa. Utuigireire Munyonyo. Yole ko utuigireire Munyonyo ne wakanangu. Etagwo Snoop Dogg. Atedu. Snoop Dogg. Maina na toni yangi. Acha ti wa guku. Ero maina na garoia. Acha ti muge kuyu. Atiriri. Matie maina na musaimo. Ari amwita atia. Snoop Dogg. Reki aragirwo agaicari. Ero bairete akanyirira kana ni atiekite. Nikaja morale ngire handu araga post social media takanyonie takare nyone no mahinda maya no mageuke ni awaririkana video iyo yarire kare hende atwakarangagwo ni ukenyara kereni yarire anegire atago kumara tathidi andu atukanitie page uwe chokete akaruta ndumiriri kwekire no hedo wiete wege bairi na itungati acha wenege tungati igi akwao guthurio joro tukwenda tumwite actually okay ono korere tuna mucemanio aheo nyimbo igire nyimbo ciake ciwe kaine herwo ine iria gaturume acha ine iria Jesu acha ne handu ainagira Jesu ainagira miago ya guku thi ine iria Kristo muri uku akero mutongoria mundu ucio nyimbo iria inaga ri nekire makiati maingi muno ine makiati ucio ndarakeida wega ucio ndaturigo kimuhe handu no riu kaundu kau murore kaota utuicia mbere hari awanarika tamagetwanarika mugathe metagwo Gen Z ni wacio riu ri muthuri ucio ri ekundonki akumajarongi wina methuri ni mugwetha muthuri ucio tumuhe ngoima Tune tugati tumuhe ngoima akero akekura iyo ndangimetampura munene mwarimu wene wotokurete gichori ya gwethera muthuri ucio ki ngoima ndakungota kabangirwo ndachi abangirwo ndachi ndachi jakate ya twinie na Jeri kore kanipo ndachi horeru oka twa muthinjira ngoima ri mwarimu ni gukubanga ki maundu macio awutiro gake Reke tuge ni one task with a very noble task but the idea lemo inusio is not even in our cultural realm todo he's American to start with kongo digwechiria maundu macio ni megukoro melito I think odocio to ride on the cloud that uri kiria how rigichi if you ask me todo from where I sit odocio to ride in the world ogwado mararaidi and then I think at an indefinite time odocio to rimwetha odo ari hagia ndachi last time I checked yari hagia milioni igana odo aroka ine nyimbo ciothe cinetwo kuma cia Kamaru wena tobe to show idea yako murehe agana ndaru bora ibuku acha ucio ndaina cia mabuku ainagira ku aina maundu ma guku thi no wa mumbuko
Aina ngira bypass. Nara tuwekira niki. Yo kaundu karia twikirite your excellency ni kaundu progressive tondu karauga uretha page yaku ga we ni uri wa guthakwo nawe ukaga. You see, it makes a lot of political sense. Kamonia makuonete otuko. Actually, it's a positive post on Duriuri. I don't know, you are not the type to smear porridge. Did you can run Wagati moro toge holera. Yabe omweke giri baoni cia maguta. Ya tuikia mbere. Ya tuikia mbere. Ekwa ni akure ko horo wa mundu wa kire wa bondo. Ya tuikia mbere wa muida sadi kinyeri. Retwa yake wauganire kuna reke nyandikirwo ringi watu wauganire ku Snoop Dogg. Aha bagaithare ni achenji. Okay ta Bosco niki. Riu nilio ririaga. Ari ana ria Bosco. Tiriaga. Ndoe tigia kumwita ai. Inyo ikarayo mukiroraga hau. Oni ndayo yo ndariwo. Ndimuhuragire thimu. Ndimuhuragire thimu kinya ne anake anini afabiri bakijuria tiriri tatu ina na mundu riku Mundu ucio. na ndamurora ngora ni muthuri we rorete horio. Well, go matiruta maundu macio, your excellency. Snoop Dogg, yeah. Aspen cheese looking on ease. Biggie G. Reure. Fida ni mairori. Fida ni mairo. Must be a person with Well, yeah, like you guessed, yes, he's an old timer. must be. What's the agency you get to feed that? Ni agicokire muciri rega gucoka kuma ku and allegedly no one knows exactly what he has been up to for the better part of his productive life. Moe tu akorwo wira rugo ruguru. yes Ruguru rwaku. ruguru rwana gukoguo githi migori Ni agithiete wira kuraihu. yes agutuka ni ona gwoke umbu abata kundu gwetwo gecucu agathie kundu gwetwo nyanciongo gatuika niyo nginya migori niwe ocio nginya kundu gwetagwo ya makurtu yes kundu andu a rugongo matoi Ya makuru tu no marige. Nikore kwa yetagwo ya makurtu STA kwaya utuika ni atanagi muno nake na ona ure he muyetu weregete kuika kwa nyang'ori na thieri ni ndi aracokire mucie ego kiripoti uria kihiko kimutwarite aikite oyo hururu kaicio cia kundu gweta oriri nyanciongo na kuria thiine biu Nyanciongo kuu ni kisi kana Nyamira. that should be kisi just at the border there ni arakihungire uhoro kuu wegie Fida ni mairo no horo ucio ri ni ucenjetie narrative uria andu matite mairo na makamutambura tondu ni arakirehire horo bayana yes tondu ru mairo we orio ni andu ri akiuga biacara no mareka atia Mararuta. yes ni ararehire horo kurumbuka atiriri Fida ni mairo ri has been a long time apprentice ya muganga wetagwo Duncan Omoding. Kara ni kamuganga. Ni oracokagia Kenya. And apparently
He was the most trusted aide ya Mwago oyo. Na wanaigua horo wa Dancan Omoding. Ni oria history kali ugithoma history. Ni kwerekana ni arithagia aici nyeki. Leu vita ni aratigirwo rwongo muno. Tondu kuratuika weri. Itemire ria nyitaga ri. Ni ku determine ukuria nyeki type iriku. Ni wari mutari munene wa muganga. Acha bogo cia umari. Nwe wauga mundu uyu akuria witima. Kana ithanji. Oye, akuria ai kuyu ahohite. Kana igoka. Yes. Leo thutha wa kuhungwo muno ri onake munene aretikirie na arauga atiri weri hari itemia nyita hari ki hari biacara iyo ari kurunga icure cia to muhikio murehirwo horo ri arauga maita maria maige binde ni ataranyitikaga na thimu ri barako mutitu bakiongerera thi venga kuendea nguvu mairo ni ayeciria kurirokia muhiki nake athire kuria arataha ndeto arerwo wakinya ri utugeithirie muganga wa maganga murogi wega tu Fida ni mai mayo whatever mind Fida ni ri was just playing psychology no munyonyo agirite yes no what they will not buy that they cannot they can't oguo ritwa atiredi yake ni inene Nyansi Ongo uratuika atiriri meta the vegetation school Pena Dancan Omoding ri mareherwo muici ametagia mbica makauga kuhurwo thimu kuu ari kurio kana ni arari aki nyeki Fida ni gumo ti njega kinyite matura acha ti njega kuratuika kama narara gitara-ini kianyoni cieto cio wa njoka icia ka muti iguru piu makara gitara-ini kiu thiko igiri magetia mahinya ndo marauga kuria ni kwarogi mundu mwe muona ri uri ari atuire ruguru arogete na karagura gwa githii wetigire mundu wetigiritwo na kuu mundu wetigitwo ruguru ruu ri nguvu zake ni sagisa gisa totoro mundu wa merate akamakia mainya mune mari mihirigo ukundari undu angika naki namo matingikira keumbu mathiragira naroko nona heta orogisa hau niho mathiragira hinya riu agicoka na kinya hau rogisa aume ngari akire muhaka na kihuta na arangetiri atagathia rungiriirie rorete mbere athie ribathi mainya make ni meka atia ni macoka ni njui horo wa nguvu sagisa icio ni taici uguo muramuna ndari undu angika ona kamumakia mainya mau ri
nä yakanä kå hinya wamo nä å rä zoning nä territorio maruta wä ra ätagwo Lake Basin region Lake Basin. and some parts of the north north kana south no north no south. kuu nä south abometi na ku South Rift look part of it kuria mahinya mau mangi so yandu makinya mahinya makaria matuika obsolete mairo vida ni ri ya kimenya kiri ati athukuma no vegetation is good yes